Kanju ya Njuri Ncheke itongeretwe ni Linus Kathira ibatariritie kuria kwanirwa kwoo ni bura thirikari itionekete kwithira ikithiria mpithukiro cia maitha kauntine ya Meru. Iboritie wichiebelia nguine kwa minista wa ukaria Kipchumba Murkomen, bakiuga na kwonekana buru kuremwa ni ngwekia ya kurikithia ukaria, bakiuga akari nendi banoi ni mawirane yatiokinyanira buru ya bura tutarirwe mwandiki wetu wa ndeto Duncan Mwathi. Wamba bwa ndithia na kuuragwa gwa antu kiri kaunti ya Meru ibutwikite kinyamara kinene. Arende akuru ba Njuri kuuma rutere rwa Nyambene batongoretwe ni Linus Kathera ibatariritie kurega kuganirwa i thirikari. Nthi yetu turi Amiru, na twina mianka yetu ya delimitation na wathani nambi nambi. Thaa ii ukauma raa, ugaeta Ndumuru, ugaeta Bulu, ugaeta Kachuru, ukeeja Matiara, ukaturira aa. Baa barithitie thaa ii ng'ombe ikwo na mburi ni cia Borona na Chumari na Turukana na Thamburu, na ni kwetu. Ari amuthamburu uu, anyingi ni kathwa na Mumiru, akauga kwina Mumiru, ka njuki cia Mumiru, ntie cia Muthamburu, ntie cia Muborona, na ntie cia Muchumari. Tukurarua mucemanio Kibiru, twina Kindiki, ai munene, aria yatwira mweri utithira, into bietu bitiracoka. Turetera, turabuta, no ga into biitite. Tukurarua mucemanio ringi kuntu kugwitwa Karurumo. Tugucemania kuo Polytechnic igwitwa Karurumo. Na munene bakwija bonthe kinya ba CID, na akwija kinya Kanja, akwapicwa neejire kuo, aratwira into bienu mweri utithirikia bitinacoka. Na kuuma mwanka nandi no gatuura wa. Uria witwa Kongolo akira ng'ondu wondi, ng'ombe niiretire mburi na ng'ombe, kuu nibu antu Njuri ii yaua baatui, tutina imani na thirikari ii iria yatukaia, yaturumia mwate, tukaana. Njuri nimeneretie inya atongoria ba Meru kiri kiria bakuuga bationete atongoria baba bagisukuma thirikari na nkuruki kuuga mienda iria iyitwe ni amaitha baba kwigua igicokua kiri Ameru. Ibeetane Meru yonthe tukare nthi, batwonie mwelekeo njira itu ita. Ntona muntu acokacia bunduki na muntu oroi. Ni atia antu beembe bakari na ba Meru kuuma Buuri? Ni atia bakari nontu iturengure miundene iu? Rwari turi uti Mumiru uri kuo. Bakirikiria ibauritie minista wa ukaria Kipchumba Murkomen kwigua akibeberia obisini kana kuresign, aria baugite Kipchumba nwigitue akiremwa i wira yake. Murkomen nari chaini, twena mucemanio Mbataro, na ari wachiri wa Kenya, atwire mwambo umwe aratura Thamburu, ikara kuiya ng'ombe, batiurana. Ari nika tukua rwari raici, nontu iu wachiri ukuru Murkomen watwirire buu. Ni ayira akabetu ba Meru aeta bacha bakwe ng'ombe ikuthira. Na miunda nio nio tukwenda ucuna bo bukuria bwa ng'ombe. Nkiripotera Weru TV kuuma rutere rwa Igembe Central, mbitagwa Duncan Mwathi.